Berikut ini kami rangkumkan 3 langkah penting menyembuhkan ayam ngorok. Tonton sampai akhir agar Anda tidak kehilangan teknik yang benar. Ayam ngorok bisa diakibatkan penyakit snot, kolera, avian influenza, atau jenis-jenis gangguan pernafasan lain. Langkah 1. Hari pertama, lolohkan perasan air jeruk nipis ke ayam. Ambil separuh buah saja. Pastikan air jeruk diminum sampai habis dengan menggunakan alat suntik atau diperas langsung ke mulutnya. Kemudian, gantung ayam dengan posisi kepala di bawah seperti ini selama 5-10 menit. Agar cairan dahak yang mengganggu pernafasan ayam bisa keluar. Setelah cairan habis, lepaskan kekangan ayam, lalu berikan jeruk nipis lagi untuk menyembuhkan radang di tenggorokannya. Langkah kedua, pada hari kedua sampai hari keempat, berikan kapsul trimisin kepada ayam Anda yang ngorok. Biasanya pengobatan selama 3 hari dengan kapsul ini akan menyembuhkan ayam dari sakit ngoroknya. Hentikan pemberian trimisin kapsul pada hari keempat. Langkah ketiga, sebagai perawatan tambahan pada hari kelima sampai selama 1 minggu, kemudian buatkan jamu ayam seperti yang ada pada video kami berikut ini. Nah, begini cara meloloskan jamu ayam ke anggota kandang kita yang mengalami ngorok. Jika 3 langkah ini Anda lakukan dengan benar, dosis tepat, tidak over perawatan, maka ayam Anda akan terbebas dari penyakit ngorok, apapun virus yang menyebabkan masalah tersebut. Nah, untuk ayam yang tidak terserang penyakit, hendaklah rajin diberikan obat serbuk trimisin agar mereka lebih tahan dari segala jenis penyakit. Demikian tips dari kami, semoga bermanfaat. Selamat mencoba.